Ke India kelapan pai ketin kela ya ke jengkran jeng menteri rang badu jeng ke Pakistan Shehbaz Sharif halo ke Jammu ba Kashmir ha ke General Assembly jeng ke United Nations. Menteri rang badu kari Narendra Modi ba menteri ketenat ki kampo yang Amit Shah kelakan mau buram me unong yele lai lut kari Bhagat Singh ha ke lingkhu singi ha ke jeng MYNTA ke singi. Ke Indian Railways kan penteri kampalat Rio Hajar Telihiral makerpang ha ke ayam le niam banwan na ke benta ke Durga Puja Diwali Bachat Puja hapdeng ke Shtari Urisau hadu kalai po tarik unai wing. Kisipai kari kila rakhi ya ke Gunners Day ke basis pak kandai po pramata ke singi rarakhi ya ke ne ke singi ban kan mau ke jengke jong ke Indian Artillery Unit ke Baningkong Kadasan Bombay Mountain Battery ha ke ne ke singi ha ke senam syihaja praspa arpunyo. Kiseng san pertai kelapan klan ya ke jingalap election jongki na ke benta ke wat ke balai bat ke bakat do jong ke jing tap vote sya ke yen darbar tawan ha Jammu bat Kashmir bat ke jing tap vote besi singi ha Haryana.